Halo semua, welcome to my channel. Kembali lagi bersama saya Bu Rifan. Pada kesempatan kali ini, Bu Rifan akan menjelaskan tentang obat sistem pernafasan. Yang pertama, pada obat sistem pernafasan, Ibu Rifan akan membahas tentang obat asma. Kemudian yang kedua adalah obat batuk. Apa itu obat asma? Pasti banyak yang bertanya ya. Obat asma itu adalah jenis penyakit jangka panjang atau kronis pada saluran pernafasan yang ditandai dengan peradangan, penyempitan saluran nafas yang menimbulkan sesak atau sulit bernafas. Jadi asma ini adalah penyakit jangka panjang ya. Jadi kalau seandainya adik-adik itu kayak sesak tapi bukan jangka panjang, itu berarti bukan asma. Asma itu dapat diklasifikasikan menjadi 4, dari mulai yang sedang hingga menjadi berat. Yang pertama itu ada intermittent, itu gejalanya saat siang hari kurang lebih 2 kali dalam seminggu, kemudian serangannya bisa malam hari kurang dari 2 kali dalam sebulan, kemudian serangannya ini berlangsung selama lebih dari beberapa jam. Intensitasnya serangannya bervariasi dan fungsi paru-parunya itu sebenarnya masih normal. Kemudian yang kedua itu persisten ringan, yaitu gejalanya siang hari lebih dari 2 kali dalam seminggu, tetapi kurang dari 1 kali dalam sehari, malam harinya lebih dari 2 kali dalam sebulan. Serangan ini dapat mempengaruhi aktivitas. Yang ketiga yaitu persisten sedang, memiliki gejala siang hari, mungkin ada gejala, kemudian malam hari terjadi lebih dari 1 kali dalam seminggu. Kemudian serangan mempengaruhi aktivitas si pasien, kemudian serangan lebih dari 2 kali dalam seminggu. Serangan ini berlangsung berhari-hari. Sehari-hari menggunakan inhalasi beta-2 agonis short action, jadi pasiennya ketergantungan oleh inhalasi. Yang terakhir yaitu klasifikasi asma yang paling berat, yaitu persisten berat. Gejalanya berlangsung terus-menerus dan timbul setiap hari. Serangan asma malam sering terjadi dan aktivitas fisiknya terbatas, jadi selalu minum obat ya. Gejala-gejala asma itu biasanya ada batuk berdahak, kemudian sesak nafas, ada nafasnya berbunyi saat tidur kayak seperti mengi gitu. Terus kemudian adanya riwayat alergi, mungkin riwayat alerginya karena mungkin alergi cuaca atau alergi makanan atau alergi hal yang lain, mungkin debu seperti itu. Kemudian adanya riwayat asma dalam keluarga, maksudnya di sini genetik ya. Faktor resiko asma itu ada beberapa. Jadi orang-orang yang memiliki resiko asma yang tinggi itu pasti keturunan atau genetik. Kemudian dari makanan, mungkin makanan yang dikonsumsi mungkin alergi udang atau alergi kacang-kacangan, yang sehingga alerginya itu bukan cuma gatal-gatal aja, tapi menyebabkan si asma itu. Terus kemudian umur, mungkin umurnya sudah tua kayak gitu. Terus kemudian infeksi virus, mungkin contohnya adalah virus corona ini ya, dia juga akan menyebabkan asma atau pneumonia. Terus kemudian adalah jenis kelamin, dan yang terakhir adalah alergi. Alergi di sini tidak hanya alergi makanan tadi, tapi juga alergi debu, alergi dingin, atau mungkin alergi deterjen, mungkin bajunya kalau seandainya dicuci dengan deterjen tertentu, saat dia mencium deterjen itu dia akan alergi, terus menyebabkan asma. Berdasarkan jenis penggolongannya, obat asma ini dibagi menjadi 3, yaitu yang pertama obat pereda. Obat pereda ini contohnya salbutamol, terbutalin, formoterol. Nah, mereka ini dikenal sebagai bronchodilator yang bekerja membuka saluran udara sehingga membuat pernafasannya itu lebih lega. Secara umum, obat pereda ini harus digunakan hanya saat terjadi serangan asma. Jika serangan asma ini nanti lebih dari 3-4 kali, maka si pasien harus berkonsultasi kepada dokter karena hal ini menunjukkan bahwa asma yang dialaminya itu tidak terkontrol dengan baik. Yang kedua yaitu obat pencegahan.
Obat pencegahan ini membuat saluran udara kurang sensitif terhadap pemicu dan mengurangi pembengkakan dan peradangan pada saluran udara, sehingga menurunkan insiden atau keparahan serangan asma. Itu mekanisme kerjanya. Nah, contohnya obat-obat pencegahan di sini adalah golongan kortikosteroid. Itu seperti beclomethasone, budesonide, fluticasone. Obat-obat ini biasanya digunakan untuk mengurangi serangan asma akut. Pasien asma dianjurkan mengambil setiap hari dengan inhaler. Obat-obat ini tidak dapat menyembuhkan asma sehingga gejala asma dapat kembali timbul dalam beberapa hari atau dalam seminggu setelah penghentian obat ini. Dan yang terakhir yaitu obat pengontrol. Contohnya untuk obat pengontrol di sini ada salmeterol dan eformoterol. Obat-obat ini dapat menjaga saluran udara terbuka sampai 12 jam setelah pengambilan atau pemakaian. Obat pengontrol tidak mengobati peradangan, sehingga harus digunakan bersamaan dengan obat pencegah peradangan. Beberapa produk asma berisi kombinasi pencegahan pengontrolan gejala. Obat-obat itu diminum setiap hari dan tidak boleh diambil untuk mengelola serangan asma. Penggolongan obat asma di sini ada golongan samping, contohnya adalah aminopilin, teopilin, efedrin, HCl. Dan yang kedua adalah golongan adrenergik selektif beta 2, itu contohnya salbutamol. Terus kemudian ada golongan kortikosteroid, contohnya dexamethasone dan methylprednisolone. Yang terakhir golongan simpatomimetik, yaitu contohnya terbutalin. Di sini Bu Devan memberi contoh spesialis obat asma, yaitu ada teofilin, nama generiknya dan nama dagangnya Blondilat. Nah, ini bisa dibaca sendiri ya, tolong dicatat. Kemudian ada efedrin HCl, kayak gitu, salbutamol sulfat, itu. Oke, kemudian di sini Bu Devan akan menjelaskan materi tentang batuk atau obat batuk. Batuk pasti kalian sudah banyak yang tahu ya, batuk itu apa. Batuk di sini itu dibagi menjadi dua, yang biasa sering disebut non-produktif dan produktif. Kalau seandainya batuknya itu non-produktif, itu biasanya dikenal seperti batuk kering atau batuk tidak berdahak. Kalau produktif itu kebalikannya, jadi batuknya itu ada dahaknya. Atau non-produktif tuh antitusif, kalau produktif tuh ekspektoran atau mukolitik. Spesialis obat batuk di sini ada contohnya ini ya, difenhidramin digabung dengan amonium klorid digabung dengan natrium sitrat. Itu contoh yang beredar di pasaran, itu ada Benadryl, Corsadryl dan Ikadryl, banyak banget pokoknya. Jadi contohnya kalau seandainya yang jelas kalau ada amonium klorid itu pasti dia batuknya berdahak kayak gitu. Kalau ada gabungan, ada dextro, ada amonium klorid, berarti dia batuknya berdahak dan kering. Gitu ya, kalau ada GG juga berdahak, dextro, kalau ada dextro berarti batuknya kering, tapi kalau ada gabungan berarti kering dan berdahak. Bisa dipahami ya di sini. Nah, ini ada poin nomor 12, itu ada CTM dan GG. Setiap obat batuk, kalau ada CTM-nya, biasanya atau batuk pilek atau sakit apapun, itu biasanya tujuan dari pemberian CTM yaitu yang pertama mungkin batuknya atau pileknya itu disebabkan karena suatu alergi. Atau yang kedua, bisa jadi CTM ini diambil efek sampingnya, karena di efek sampingnya tidur, jadi si pasien itu biar istirahat total, seperti itu, biar tidur, istirahat yang cukup. Oke, itu tadi penjelasan dari Bu Devan. Semoga ilmunya bermanfaat buat kalian semua. Jangan lupa dicatat semua materi ini yang menurut kalian penting. See you next video.